Pojok tangan di atas lagu ini. Sebelum nonton video Kapit.